Igice c'irima twita ica nyuma c'umwaka, ariryo rima ryo muci, twovuga yuko ari sizeni yagenze neza cane gose, ko nk'uko twari twamenyesheje ku mpeshi iheze, igikorwa cagenze neza gose, aho ata murimyi n'umwe yabonetse yidoga nk'uko vyari vyarahitiye mu masizeni yagiye arahera. N'irici rero Imana yaradufashije, itangwa ry'ifumbire ryagenze neza cane gose nk'uko vyari bitekanijwe. Naho nyene nta murimyi yoba yaragiye mu vyo kwidoga ngo ntararonka ifumbire. Tumenyesha yuko nk'uko ari ubwoko butatu bw'amafumbire, ariyo ifumbire ya imbura, ifumbire ya totaza n'ifumbire ya bagara, ayo mafumbire yose yakwiye ku gihe. Kuri fumbire imbura twari twasabwe amatoni ashika 14,000 birenga gatoyi, kuvuga 14,255, aho tukaba twaratanze ku mwanya mwiza, turadugana ruguru gushika mu mazone amatoni arenga 16,000 gatoyi. Urumva yuko twarengeje ku vyo twari twasabwe gushika aho dushika ku bice 103%, kugira ngo n'uwoba yararanije aka gapapuro ariko bita agabondasha mu gifaransa ku marima yagiye arahera, ashobore nawe nyene kuronka ifumbire atiriwe aratama. Hanyuma ku ifumbire fomi totahaza tukaba twari twasabwe amatoni 7,998, tukaba twaraduganye gushika mu mazone amatoni 8,956, hafi amatoni 9,000. Naho nyene muca mwumva yuko twagejeje tugeranije n'ivyo twari twasabwe ibice vyababa 112%. Ku ifumbire igira gatatu ariyo bita fomi bagara twari twasabwe amatoni 941, tukaba twashoboye kwegereza abarimyi amatoni 1,248, tukaba twashikanye ku bice 132%.